Estas porquerías. Putas porquerías. El Goldi y la Vereta. ¿Eh? Se dejó venido una tormenta, pero perrona aquí en Xochitlan. Bueno, no sé en otros lados, pero aquí se vino, se fue la luz. Aquí venimos a comprar, aquí vamos por la terminal. Ojalá y sigan los relámpagos al ratito, porque luego ya se pasa todo el desmadre del ruido y yo empiezo con mi desmadre en mi cama y se escucha todo el traca, traca. ¡A nomás! ¡Ay, chulada papaya! ¿Vieron?